Tuzing zong ah thazaang hna ti ka duhmi cu kan phanhnak in ai awt ṭhanmi sinak khan nun tha a dam. Le nun kan cawn tikah hin thil pakhat kan van pemh. Kan van pemh tikah khan pemh ding kan ngei ṭhan lengmang. Pemh ding kan ngei ṭhan lengmang. Le pemh ding ka ngei ṭhan van timi te nih khan phundang kan chim cun phorhlawtnak chungin a kan luatter mu. Thil pakhat kan van pemh, pemh ding ka ngei ṭhan ti i van i thok ṭhan lengmang. Thil pakhat kan van pemh tikah khan phundang kan chim cun ka rian ai lim ti si lo. Rian ai thok ṭhan tinak. Rian ai thok ṭhan. Pakhat kan pemh, kan pemh dih khawn pakhat ai thok ṭhan. Mah khan ṭhan timi a ra. Sihmanhsehlaw pakhat na cawnmi kha pakhat na cawnmi kha kai lim cang na ti hna kam suan ṭhang ti lo. Na ṭhang ti lo. Cucaah cun ṭhannak cu phanhnak in awt ṭhan ah kan ṭhang ee ti ka chim ka duh ka nawl lai mu. Ṭhannak kan timi cu phanhnak hmun in awt ṭhan si ti ka langhter ka duh. Nun ṭhan kan timi cu phanhnak hmun in i awt ṭhan si. Nun ṭhan kan timi cu phanhnak hmun in i awt ṭhan si timi kha ka van nawl ṭhan la. Nun ṭhan kan timi cu phanhnak hmun in i awt ṭhan a si. I awt ṭhan a si. Cucaah Pathian sunparnak cu tampin lang seh ti kan duh si ahcun kanmah kha Pathian mui ken chin lengmang a hau. Kanmah Pathian sunparnak tampin lang seh kan ti ahcun kanmah nun kha tampi i remh a hau. Nun remh lo in Pathian sunparnak pek khawh si lo. Nun remh lo in Pathian sunparnak pek khawh si lo. Nun a cuai thlai lo in hmuh khawh si fawn lo. Cucaah mah nun cuai thlai lengmang kha a biapi tuk. Mah nun i bih ṭhan lengmang kha a biapi tuk. Cucaah cun mah nun ai bih mi pawl cu mi nun bih kha caan an ngei ti lo. Mi nun bih caan an ngeih lo tikah khan cun mi nun nih hna a hnawh kho hna lo. Mi nun nih hna a hnawh kho hna lo. Cucaah cun vawlei cung a sivang tukmi cu mi nun nih hna a hnawhmi kha a sivang tukmi cu an si. Nan sivanghnak vialte hi nanmah nunnak in mi nun nih sivanghnak a chuahpi deuhmi a si. Mah nun a remh lengmangmi cu an i lawm chin lengmang. An i lawm chin lengmang. Mi nun a remhmi cu an ba chin lengmang. An ba chin lengmang. Cucaah cun Pathian pennak cu a dong kho ti lomi pennak a si timi a sullam cu nun cawn a dih kho lomi pennak a si tinak a si. Kan ṭhan zat in Pathian sunparnak a lang. Kan ṭhan zat in Pathian sunparnak a lang. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah vawlei cung thawngpang nan theih dih. I atu ah Khrih sal pawl vialte nih an chimmi cu ralpi pathumnak a tho la ti kha an chim dih. An chim dih. Le atu hi ai ot cang ti kha cu a fiang ngaingai. Le ralpi pathumnak thawh ding lam tam tuk um. Le a tho kho tukmi a si. Le nan hngalh dih bantukin hika zawn ah hin khoika hmanh ah khoika hmanh ah himnak na va kawl kho lai lo. Himnak pakhat te lawng um. Himnak pakhat te lawng um. Khoika ram na kal zongah himnak um lai lo. Khoika hmun na phanh zongah himnak um lai lo. Vawlei tang na phanh zongah himnak um lai lo. Thlapa cung na kai zongah himnak um lai lo. Himnak pakhat te lawng a um. Cucu Bawipa Jesuh Khrih lawng ah himnak a um. Bawipa Jesuh Khrih pennak lawng ah himnak um. Phundang ka chim si ahcun Pathian pennak chung in na um lawnglawng ah na him la. Le ni nan nan hngalh bantukin vawlei fimthiamnak kha a ṭhang tuk cang le a ṭhang tuk cang le cu an fimthiamnak vialte cu nawl an ngeih ti lo caah vawlei hrawhnak vawlei sersiam ding a si loin vawlei hrawh ding kha an i tim cang. Vawlei hrawh ding kha. Cucu nawl a ngai lomi lungput. Nawl a ngai lomi lungput cun vawlei kha zohkhenh loin an hrawh. Kha hrawh kha atu ah minung thinlung cu si. Cucu zei si power kan i cuh cang. Power kan i cuh cang. Cucu keimah thil ka ti kho ti na cang i cucaah cun khat ka chim sia cun anmah a teitu hna paoh kha thah le nawn hloh kha an thinlung put si. Kha zong kha nawl ngei lo na a rami cu Satan lungput cu cang. Cucu lungput nih vawleipi ciah cang caah khan atu hi nan theih bantukin vawlei cung an sermi hriamnam vialte hi hrawhnak ca lawngte a si cang. Khakha Bawipa na onh fawn ko. Bawipa na onh fawn ko. Kan chim cang bantukin Bawipa na onh lomi thil zeihmanh cang lo. Cucaah nihin ah khua na ruah a si ahcun nihin atu hmanh ah hin na hna ngam ti lo. Atu lio ti hmanh ah hin. Zeiruangah kan nunnak thaizing kip tu a dih khomi lawngte a si. Nan theih ko nihin i an ser an sermi bom cu khua pakhat khi second pakhat a hrawk dih khomi si. Khua pakhat ning pin luatnak um lo. Luatnak um lo. Cuka ahcun supernatural supernatural lawng nih himnak kan pek khawh. Supernatural cu zei a si tabawa thil ti khawhnak pin lei ah sermi thil vialte cung a nawl a ngeitu cu kan Pathian lawnglawng si. Cucaah cun Bawipa umpinak lawnglawng hi kan himnak ding a si. Cucaah khatlei kan chim si ahcun nawl a ngaimi lawnglawng tutan ah an luat la. Nawl a ngai lo pakhat man ruat la lo. Hi vawlei cung hriamnam vialte an van hman tikah cun na umnak hmunhma ruang na luat la lo. Vawlei cung hmunhma luat khawh si lo. Bawipa kut in um lawnglawng na luat la. Kha luatnak lam pakhat te um ti ka langhter ka duh. Luatnak lam pakhat te um. Zeiruangah Bawipa na zeiti keimah kut lawng ah himnak um. Cucun supernatural in Bawipa kut cak rian a ṭuan hau. Cucaah cun zei kan Pathian hi a nawl na ngeih si ahcun khuaruahhar Pathian a sinak kha na ton lengmang ko la na hmuh lengmang ko la. Cucaah cun vanmi kha a thlah hna lai i na inn kha an ven piak lai i na pawngkam vialte vutcam ai can zongah nang nih inn cu luat ko la. Khatiang kha Bawipa nih bia a kammi si a nawl ngaimi cun cu. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ah himnak nan kawl hrimhrim hau cang. Ngah ti lo. Ahin daithlan ngah ti lo. Cucu hawi nih an chim cio ruangah ka chimmi si hlei lo. Vawlei kal ning zoh lengmang tik a fiangmi si. Cucaah cun vawlei hi a rawk thluahmah lai ti kha cu a fiang cia cangmi si le nan hmuh cang cang caah khan daithlan khawh si lo timi ti ka van chimnak si. Cun kha vawlei a va rawh lo zong khan a daithlang kho dingmi kan si lo. Zeicahtiah kan nunnak kha Bawipa ta si caah a ngeitu nih amah duhning a hman i vawlei cungah langhter a duhmi a sunparnak langhter dingah Bawipa nunnak a kan hlanhmi kan si caah amah ta kan si caah amah ca nungmi kan si caah nifatinte kan nunnak ah amah sunparnak langhter kha kan nun nih ai tinhmi ka si. Cucaah nihin ni suimilam caan ah hin vawlei pumpi dirhmun kan zoh tikah hin daithlang ngai i a umnak caan ah kan um ti lo. Thil vialte a ṭha ko timi dirhmun kan um ti lo. Kan pawngkam zoh tikah news lebang cu nan zoh lo ah ṭha deuh. News lebang cu nan rel lo ah kan duh piak deuh hna. Cunak cha cun he Bible rel u thla cam u law kha lawng lawng daihnak kan pek cang la. New na zoh si ahcun thinphannak lawng te an pek ko la. Thinphannak lawng te an pek la. Cu tuk cun news hi thawngpang ṭha ti lo. Thawngpang ṭha ti lo. Oh, cucaah cun atu i Israel le US nih Iran an tukmi hi Bible he ai pehtlaimi si. Phundang kan chim si ahcun Pathian khuakhannak chung ai pehtlaimi si. Thil a cang sawsawmi um lo. Bawipa nih a tuahmi lawngte si. Cucaah cun thil pakhat te hngalh dingmi cu Bawipa nih a tuahmi a si ko caah Bawipa nih hin hi thil ziang tuah lengmang ti cun vawlei hi a ṭawl lengmang le nan theih bantukin cucu a nawl ngai lomi hna chimhhrinnak a tuah lengmangmi a si. Cucaah cun cu a nawl ngai lomi hna chungah cun a nawl ngaimi lawnglawng kha amah nih a luatter lengmang hna. Cucaah cun nawl ngai lomi thihnak cung hin nawl ngaimi an thi chih bal lo. Cucaah cun chunglei nawl ngaimi kan si ka herh. Mu lenglei si loin chunglei nawl a ngaimi kan si herh. Kha pakhat te lawng ah luatnak um timi te ka chim ka duh. Kha pakhat te lawng ah himnak a um. Cucaah cun hin a ṭhu dirmi vialte hi nifatin te kan nunnak ah daithlang lo tein mu thlacam daithlan nga lo phun kan chim cun Bawipa he chunglei hawikomnak daithlan nga lo kan thinlung kha Bawipa ah chiah lengmang a hau. Deng le pial sual zong ah Bawipa ṭhial lengmang a hau mu. Kan thinlung kha Bawipa ṭhial lengmang ko hna usih. Kan lai mu. Kan thinlung hi kanmah nih kan ṭhial lengmang hau cu Bawipa sinah. Kan thinlung hi vawlei zong a pial ta lengmang ko lai cu. Vawlei van pial ta caan ah khan nangmah nih na ṭhial lengmang hau. Nangmah le nangmah kha comment nai tuah hau. Comment nai tuah hau. Na ruah lo dingmi ruat hlah. Na rian lo ṭuan hlah. Na rian kha hngal tiah mah le mah kha kan kan hmuh kan kan thinlung kha ṭhial lengmang hau Bawipa ah. Cucaah cun nihin i nihin ah hin daithlang i i hngilh caan si ti lo ee timi zong kha van langhter ka duhmi si. Le cucu vialte zong cu ṭih tuk ding zong cu si lo. Nain ṭih lo tuk zong cu fawn lo. Cucaah tu zing zong ah pakhat te van chap ka duhmi cu Nina ṭihnak nih hin tampi thluachuah a kan coter ee timi kha langhter ka duh. Thinphannak nih hin thluachuah tampi a kan coter ee ti kha ka duh. Cuacun minung hi uh, Bible caah ṭih hlah, ṭih hlah, ṭih hlah ti a um zungzal. A hmaan, ṭih hlah. Bawipa leikap in ṭih hlah ti kha si. Asinain ṭih hlah timi a sullam cu nawl a ngaimi kha a kan ti lengmangmi a si. Nawl na ngeih ahcun ṭih hlah tinak a si. Nawl na ngeih ahcun ṭih hlah tinak si. Sile cucaah cun nawl kan ngeihnak nih khan ṭih lonak chungah a kan chuahpi peng nain nawl ngeihnak kha pehzulh a hau. Sihmanhsehlaw nawl kan van ngeih lo ahcun ṭihnak kan phanh a hau. Le ṭihnak kan phanhnak chungah khan kan nun kha ai hlau ṭhan lengmang. Le ṭihnak kan phanh lo ahcun phundang kan chim si cun Bawipa lei kir kan thiam kho lo. Cucaah cun ṭihnak hi a hman zia kan thiam ahcun thluachuah tampi a kan coter ee ti zong kha langhter ka duh. Cucaah cun ka ṭih lo ti kha ngah lo. Ṭih a hau, ṭih a hau, ṭih a hau, ṭih a hau kan ti tikah Bawipa lo he cun ṭih a hau tinak. Kanmah lawng i um cu ṭih a hau tinak. Kanmah lawng nun kha ṭih a hau. Kanmah duh paoh in nun kha ṭih a hau. Kanmah duh paoh in kal kha ṭih a hau. Kanmah duh paoh biachim kha ṭih a hau. Mah serem ning paoh um kha ṭih a hau. Kha ka vialte kha ṭih loin kanmah duh paoh in kan um ko lio i kan hna ngam sual si ahcun cucu ruah lo pi i thihnak chung a kan phakpitu si kho. Cucaah cun ṭihnak nih hin tampi thluachuah kan coter ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah kei cu nai nai hrawng cu ka nun zong tampi ka bei ve keimah le keimah zong. Cucaah nihin ni ah hin Bawipa lung ka tong maw? Bawipa lung ka tong maw? Nihin ah thawngṭha ka chim ruangah Bawipa lung ka tong ti nga lo. Ti nga lo. Daithlan a ngah lo. Thawngṭha chim zong kha Bawipa na kan zaangfah i chimmi ka si ko. Cucaah ka chim cang bantukin ni na kan chim tik kan hmurka Bawipa nih ai zaangfah a hman tikah kan nun zong tampi kan chim ko lai cun kan nun nih a phanh lum tampi an fawn te ko la. Oh. Cucu cun Bawipa nih herh ning in a kan hruai i a kan chimtermi zong kha kan nun si ve ding caah kanmah lila kha thluachuah a kan pek duh. Cucaah a herhmi a kan chimter ko. Nawlngaih timi cu mah kha si. Nawlngaih timi cu na nun nih a phanhmi tiang lawng si lo, a phanh lomi zong kha an hruai tikah phan ve seh ti an duh caah khatiang zong kha an hruai chih lengmangmi a si. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah ṭihphannak na ngeihmi hi thluachuah an phurtu ah na hman thiam khi pi tuk ee ti kha langhter ka duh. Na chunglei ṭihphannak um sual si ahcun daithlang loin amah he pehtlaihnak tu na hman thiam ahcun thluachuah an phur lai ee ti kha langhter ka duh. Cucaah cun ṭihphannak na ngeih tikah khan Bawipa he khatlei ka chim si ahcun Pathian nih a ka philh hlah maw timi lei kap si loin aw keimah daithlannak a si timi te kha van pemh lengmang a hau. Cucaah cun minung hi kan daithlannak zawn tete ah khan ṭihphannak a ra lengmang. Kha ṭihphannak a rami te kha daithlang lo ding in Bawipa nih chih a kan duh caah daithlang lo ding in nunter a kan duh caah khan kha bantuk ṭihphannak kha a ra lengmang mi si ti kha langhter ka duh. Cucaah cun ṭihphannak nih khan Ṭihphannak nih khan Bawipa sin tu ah in tlikter hna seh, Bawipa sin tu ah kan tlikter seh. Cun nifatin te daithlang lo in nun tu kha kan cawnpiak seh. Mah kha hmual a ngei tukmi a si. Cucaah cun nihin ah minung cheukhat cu khua kan ruah lo caah khan ṭihphan awk zong kan hngal lo. Mu ṭihphan awk zong kan hngal lo. Khua khan na ruah tikah ṭih awk um zungzal. Zeidah ṭih kan ti tawn? Kanmah he lawng kha ṭih a nung tuk cang. Kanmah he lawng ṭhutdir kha ṭih a nung tuk cang. Daithlang in Pathian biak kha ṭih a nung tuk cang. Cucaah cun nun i bih ṭhan i Bawipa nawl ka ngai taktak maw? Ni na ka cungah Bawipa ai lawm taktak maw? Nihin ni vawlei cung ralpi pathumnak tho sual selaw mah ka zawn te ah hin supernatural Pathian ṭhawnnak pi hi ka caah hmual ka ngeihter kho la maw? Aw, Pathian ṭhawnnak pi nih hin keimah himnak caah maw hmunhma a la kho lai maw? Hmunhma ka la kho lai maw? Timi zong kha nun kha he bi a hau. Cucaah kan va thi le kan va nun kha cu Bawipa kut a va um ko cang selaw. Sihmanhsehlaw Bawipa a kan umpi lawng ah Bawipa a kan umpi lawng ah Bawipa a kan umpi lawng ah himnak um ti kha kan kan zate kan fian a hau. Cucaah cun himnak hmun a duh si ahcun vawlei cung hmunhma kha kawl ti loin na chunglei i Bawipa hmunhma pek tu kha himnak a si ee ti kha langhter ka duh. Vawlei cung hmunhma atu hi vawlei mi nih cun himnak an kawl thluahmah. Zahan ti ni ah khan Siama nu khan he kan i chawn. Kan i chawn ti tikah text in mu kan i chawn i atu Israel cu vawlei tang an an kan zamter peng e ti vawlei tang ah. Le cucu Siama nu khan kha vawlei tang himnak a si ruang a luhmi si lo. Cozah nih khan lut u an ti caah nawl a ngai luhmi si, nawl ngai luhmi si. Cucaah cun a himnak kha vawlei tang inn ka si lo ti ka chim ka duh. Vawlei tang inn kha minung nih cun himnak an chia nain Pathian fale nih kan zamnak cu Bawipa tu a si. Cucun vawlei tang hi inn ah himnak um lo e timi zong kha van langhter ka duhmi si. Zeiruang ah atu lio te ah hin zeithlan ruang hnga ti nan ruah? Vawlei cung mirum vialte le vawlei cung siangpahrang vialte nih hin himnak an kawl. Atu lio te ah hin himnak an kawl. He tiah bom nih a teihnak hnga lo, bom nih a phak khawh lonak hmunhma vawlei tang ah khan he umhmun an khuar tu hi atu lio te hi. Cucu aho paoh nih an timhtuahmi cu si. Zeiruangah pakhat le pakhat trust um ti lo. Aho le hohmanh an i zum ti lo. An i zum ti lo caah hi Adam lungput cu a ka thah lai caah keimah nih ka thah hmasa lai timi lungput an ngei. Mu a ka thah lai caah ka thah hmasa lai ti lungput an ngei. Cucaah an thinlung kha a secure ti lo, a him ti lo. An thinlung an sualnak nih khan a himter ti hna lo. Daihnak hnangamnak an hmu kho lo. Mi an ṭih cang. Mi an ṭih cang. Mi kha ral zoh an zoh cang hna. Ni na hin Bawipa nawl kan ngeih lo ahcun mi hi ral zoh in kan zoh cu. Hawikom zong ral zoh in kan zoh cu. Nawl kan ngaih ti lo hnu ah cun kan thinlung a him ti lo. Cucaah vawlei mi vialte an thinlung a him ti lo. Ahohmanh an zum ti lo. Cucaah zeidah an tuah cang ti si anmah himnak buh duh ah khan midang nunnak lak khan i tim cang. Anmah himnak hmuh duh ah. Cucaah cun anmah nunvennak ding caah khan Bawipa nih a ven piak hna lo caah khan anmah nunvennak ding caah khan an ral ti an ruahmi hna kha thah thluahmah. An ral ruam in a thah thluahmah. Khataka than tim ve cang caah khan an ral timi zong nih cun anmah le kap himnak an kawl ve caah khan lehrul ve, lehrul ve. Cucaah cun mah himnak kawl duh ah vawlei hi an that cuahmah i ti langhter ka duh. Mah himnak kawl duh vawlei an that cuahmah cang. Asan kan nih Bawipa nawl a ngaimi hna cu mah himnak kan duh ahcun kan ral si ti kan ruahmi hna kha kan dawt hna lai. Zeiruangah kannih kan himnak cu Bawipa lawng a si ti kha kan pem a hau. Cucaah cun Bawipa sin a timi lawng him lai ti ka langhter ka duh. Vawlei tang a tlimi an him lai lo. Thlapa cung a tlimi an him fawn lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa sin ah a tlimi lawnglawng. Zeiruangah Pathian nih cun khoika poah kan dawi khawh. Khoika poah kan dawi khawh. Pathian hmun ah kan khoika kan zam kho lo. Cun Pathian ṭhawn na kham khawh lomi a ngei lo. Pathian ṭhawn na kham khawh lomi a ngei lo. Cucaah Bawipa nih ka mi ka fa hna cu hi zawn te ah hin himnak ka pek ko hna lai tiah bia khiah si ahcun phundang ka chim si ahcun ka sunparnak ca dingah himnak ka pek ko hna lai ti ahcun na umnak hmun te ah khan Bawipa nawl ngai ko law mah ka zawn te kha Bawipa nih Jericho a hrawh lio i Rahab inn a zuah bantuk khan na pawngkam a rawh dih zongah ni te kha Bawipa na zuah ko la. Bawipa nih a sunparnak ca herh ti si ahcun amah belte nawl a ngaimi si ca hau. Nawl a ngaimi si ca hau. Zeirungah nawl ngaimi lawng kha keimah nih kan ven hna lai ti bia kam cang caah nawl a ngaimi lawng kha keimah kut nih himnak kan pek ti bia kam cang caah Pathian cu a biakam in nungmi si caah khan a biakam nak kha a zul zungzalmi si a biakam let bal lomi si caah khan nawl na ngeihnak tu nih a biakam kha rian ṭuanter lai ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ah nifatin te Bawipa pehtlaihnak hi cu hlan kan daithlan sual hmanh ah hi pin daithlan nga ti lo. Zeiruangah vawlei cungah hin zeitiang kan nun lai ti kho hmanh in hngalh khawh si ti lo. A caan kha a kal thluahmah cang. Le harnak caan ka tahchunhnak ah atu vawlei cung ralpi pathawh to lo zong hin harnak zara thluahmah ko cang la. Cucu a fiang bakmi si. Le atu nan hngal i ka hmanh ah hin zina nan kai tuk cang khuaruahhar in nan kai tuk cang. Kha tikah zeidah ra rih lai eidin mi vialte kai thluahmah cang la. Eidin vialte kai thluahmah cang la. Le kha tik eidin a kai sual sin la mipi khan buai cang la. An buai tikah cun zeidah si vawlei pumpi kha he ti te in hmosan an pia cang la. Kha tikah cun minung cu ei awk an ngeih ti lo ahcun thi kha zeihmanh rel ti lo. Mu ei awk ngeih ti lo hnu ah khan cun. Kha ca khan an thinlung nih ei awk hmuh a duh caah khan mithak zeihmanh rel ti lo. Le an duh ning paoh in khua an sa cang la. Le vawlei khi zoh ah khin te khi damh khawh ti lo bantuk tiang in khi thil zei la la ai ngerh bantuk khin ai ngerh cang la. Khi bantuk la ai ngerh bantuk ai ngerh mi hmunhma ah khan kan phanh te tikah khin cunglei zoh lawng ah a phim dingmi si. Cunglei zoh lawng ah phim dingmi si. Zeiruangah cunglei nih cunglei nih a ukmi a si caah cunglei nih a zohkhenhmi a si caah cucaah cun nihin ah hin Pathian pennak kan chim lengmang mi Pathian nawlngaih kan chim lengmang mi hi atu kan tonmi hin mual ngei chin lengmang dingmi si ti kha langhter ka duh mu atu kan tonmi hin mual ngei chin lengmang dingmi si le atu lio ah hin hika in zum in thawngṭha kan chim Pathian pennak kan chim lengmang minung tampi zeihmanh an rel lo sinain kan chim cian hala kan chim cian hala khi ni khi caan harnak a phak te tikah cun Bawipa an kawl man ti lo Bawipa an kawl man ti lo a zei ti man ngah lo a zei ti man ngah lo cucaah atu i nan ei ciami tu hi nan hman te la atu i nan ei ciami lawng hi an cawm tu hna si te la a thar ei ding mi dah lo a thar ei ding mi ma lo khi bantuk lio caan ah khin thawngṭha chim kho dia lo khi bantuk lio caan ah khin mu zum in thawngṭha ngeih nga lo khi bantuk lio caan ah hin zeirongah kan zum zong a rawk dih lai cu mei zong a rawk dih te lai cu communication pit te lai cu cucaah atu i no nan i ṭialmi kha nan ca hmual ngei te la ne no na ṭialmi te kha na rel pah lengmang te la kha na relmi te kha thazaang na ngah dingmi si kha kha harnak chung an cawmtu ding cu si atu na theihmi ne bia te kha cucaah atu no ai ṭialmi vialte kha a lak si lai lo a lak si lai lo kha nan no te kha nan kir hnawh ṭhan lengmang la nan kir hnawh ṭhan lengmang la mah kha bia kha nan chunglei cawmtu ai cang la phundang ka chim si ahcun lenglei kha a har tuk lai caah chunglei ṭhawnnak lawng tei khawh sala lenglei kha a har tuk lai caah chunglei ṭhawnnak lawng in tei khawh si cang la cucaah chunglei ṭhawnnak a ngei lomi cu lenglei a ṭhawng tuk ma tei hna lai caah khan hi pressure pi kha an tor kho lai lo cucaah zeidah nan hngal maw suicide a ra la mah le mah i thanak ra la minung hi lung a dong ahcun nun kan huam ti lo minung hi lung a dong ahcun kan nung huam ti kan nung huam ti lo cucaah ruahchannak um lo ahcun nunnak lak foi tuk ruahchannak um lo ahcun nunnak lak foi tuk cucaah cun ruahchannak cu chunglei ah Bawipa he pehtlaihnak lawng ruang rami si. Khoika ah vawlei lenglei in harnak a fah tuk tikah lenglei harnak a fah tuk tikah chunglei lawng in tei khawh a si. Cu nihin ni kan Chin pennak hi hi harnak kan tonmi ah hin khuaruahhar in hmual ngei te dingmi si. Khuaruahhar in rianṭuan te dingmi si. Khuaruahhar i harnak vialte chuak lak in kalpi duh ding cu atu kan chim lengmang thawngṭha a si. Kan lai maw? Cu a ra dingmi, a ra cuahmah cangmi, ai thok cangmi harnak hi zeitiang cu kan hngal lo cu tu hi. Tahchunhnak ah vawleipi ral pathumnak zong hi i thok ko cang hmanh selaw hi nu kum hnih kum thum rau kho cu. Hi nu kum kum si rau kho ṭhiamṭhiam cu. Zeiruangah vawlei kha ai tuai lengmang la le ai tuai lengmang la harnak tampi ra la le cu hnu ahcun bung tiah a dih te ko lai cu. Ka bantuk ahcun zeidah vawlei kha a ṭawl cang lai caah Noah chan lio bantuk in vawlei kha a ṭawl cang lai caah khan cu a ṭawlnak i tel lomi cu Noah kha si ti. Noah cu Bawipa nawl a ngai. Nifatin te a nunnak ah Bawipa pehtlaihnak kha a zuan hnawh i hi vawlei kal ning kal lengmang hlah u timi kha anih cu zuan hnawh. Hi vawlei kal ning kal lengmang hlah u timi kha zuan hnawh. Cucaah anih cu a thinlung nih Bawipa lawng a zuan hnawh caah khan midang soiselnak thangchiatnak vialte hmuhsualnak vialte kha biapi a chia lo. Okay? Midang sualphawtnak le hmuhsualnak vialte kha biapi a chia lo. Anih nih biapi a chiahmi cu Bawipa lungton lawnglawng kha biapi a chia. Bawipa hmai lawnglawng a kawl. Cucaah cun nihin hi nifatin te kan nunnak ah Bawipa hmai lawnglawng kawl ding si. Mi nih zeitindah an ka hmuh hnga timi nak hmanh khan cun Bawipa nih zeitindah a ka hmuh hnga timi kha kan thinlung nih a zuan chih a hau, a zuan hnawh a hau. Cucaah cun Bawipa lung na ton na si ahcun Bawipa lawnglawng ka himnak petu si caah himnak pek le pek lo cu amah nawl si. Amah nawl si. Hi fanu fapa hi ka sunparnak caah a herh ko a ti si ahcun amah nih bawm le kuan le zen lak zongah himnak an pek ko la. An pek ko la. Cucaah cun ka langhter duhmi cu himnak source pakhat te kan ngeihmi hi Bawipa lawnglawng a si caah cu ahcun Bawi atu ah minung tampi nih himnak bu duh ah vawlei tang an tlik bantukin kannih zong himnak hmuh duh ah Bawipa a tli ko hna si ti kha ka chim duhmi a si. Cucaah cun Bawipa na tlik hrimhrim hau. Zeitindah kan tlik tawn? Sual ngaihchihnak kan tlik a hau. Cucaah ka dawtmi ko nau hna nih na nun nai thlan sual si ahcun i ngaichih ko, i ngaichih ko. Ngaichih cu hngalh ko. Ngaichih zei a si? Na kal ning kha thlen a hau. Na kal ning ka thlen a hau. Na remh hrimhrim a hau. Cucaah cun Bawipa na thinlung ah a bia rel ding ah a rat sual si ahcun rel ko. Daithlang hlah, zuan hnawh ko a poi lo. Atu in zuan hnawh khawh a si. Atu ka chim ciami te hi atu hi Peter ar Peter kha ar a khuangmi a ṭhangh bantuk in atu hi ka van an ṭhanghmi hna a si. Na daithlan sual si ahcun, na daithlan sual si ahcun. Atu caan um rak chim si cu. Caan a um caah ka chimmi si. Caan a um lo ahcun chim a ngah ti lo, chim a ngah ti lo. Cucaah cun kha caan a ummi chung te khan atu ah na van ṭhangh colh i na nun na van bih colh i atu bak ka chim bak in na thok colh si ah khan cun khi hi ki caan ah atu na thokmi na ṭhawnnak in pek ko la. Ṭhawnnak in pek ko la. Khakha a biapi tukmi si si. Cucaah cun khatlei kan chim si ahcun hi kan tonmi hi Pathian ṭhawnnak lawng pah khawh dingmi si ee ti kha langhter ka duh. Cucaah hika zawn ah thil pathum thil pathum ka van langhter duh ngaimi cu ask for his presence mirang holh in mu ask for his presence timi cu amah umpinak kha hal lengmang. Amah umpinak kha hal lengmang. Pakhatnak mu amah umpinak kha hal lengmang ask for his presence. Bawipa umpinak lawnglawng himnak a si. Bawipa umpinak kha ask for his presence. His presence. Zeihmanh hal hau lo ka dawtmi ko nau na. Atu lio caan ah zeihmanh hal caan si lo amah umpinak a herh. Bawipa nangmah nih ka umpi. Bawipa nangmah nih ka umpi. Bawipa nangmah nih ka umpi. Bawipa he ṭhutṭi, Bawipa he dirṭi, Bawipa he kalṭi. Cucaah khoika na umnak zongah Bawipa ṭhutṭi ding, khoika na kalnak zong Bawipa he dirṭi ding, umṭi ding, ihṭi ding. Mu. Cucaah cun Bawipa kha sawm lengmang, nawl pe lengmang, sawm lengmang, nawl pe lengmang, sawm lengmang, nawl pe lengmang kha sawm le nawl pek kha pahnih ka langhter kha mu. Cucaah a pahnihnak ah seek his will. Bawipa umpinak kha na kawl lai. A pahnihnak khan a duhnak kha na kawl cang la. Na tonmi ah khan Bawipa duhnak zeidah um? Bawipa duhnak zeidah um? Bawipa duhnak zeidah um? Zeiruangah hi thil pathum lawng hi kan himnak a si lai caah hi thil pathum ka van tenh dami si mu. Hi thil pathum lawng hi kan himnak a si lai caah hi thil pathum hi na kemh hrimhrim a hau, na kalpi hrimhrim a hau. Na kalpi lo ahcun, na kalpi lo ahcun leng i harnak an tei lengmang ko la. Ṭihnak nih an tei lengmang ko la. Cucaah cun pahnihnak seek his will. A duhnak kha na kawl lengmang a hau. Bawipa duhnak zeidah a um? Bawipa na zeidah a ka duhpiak? Bawipa na zeidah a ka duhpiak? Bawipa na zeidah a ka duhpiak? timi kha nangmah duhnak kha kawl loin amah duhnak kha na kawl peng a hau. Mah duhnak kawl caan si ti lo mu. Mah duhnak kawl caan si ti lo. Amah duhnak kha na kawl peng a hau. Mah lawmhnak kha kawl caan si ti lo. Bawipa lawmhnak na kawl a hau. Mah diriamhnak kawl caan si ti lo. Bawipa diriamhnak kha kawl na caan hau. Phundang kan chim si ahcun Bawipa lungton kha na zuan hnawh a hau. Mah lung i ton kha si ti lo. Mu mah diriamhnak tiang kha si ti lo. Bawipa lung lawmhter bak kha na kawl bak a hau. Cucaah cun Bawipa kilvennak lawnglawng nih himnak an pek lai caah khan Bawipa duhnak kha na kawl bak a hau ka dawtmi unau hna. Kan kawl bak a hau. Keimah thawk in kan kawl bak a hau. A ngah lo. A ngah lo. Lam dang a um ti lo. Kha lawnglawng kha khi ni khi caan ah an himtertu ding a si timi kha langhter ka duh. Cun a pathumnak ah knock for his guidance. Hi kan zei ti halu kan pek hna lai ti cu mu. Cun kawl nan hmu lai ti cu mu Bible ca si tu hi ka chimmi hi. Cun a pathumnak ka zei ti innka kha king u ti cu. Innka kha king u knock for his guidance by the Holy Spirit. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau hruainak kha innka kingh ding Thiang Thlarau hruainak Thiang Thlarau lam hmuhsak ding ah khan innka kingh lengmang a hau mu Bawipa thinlung kingh lengmang a hau Thiang Thlarau ka hruai ko Thiang Thlarau lam rak ka hmuhsak ko ti peng a hau Thiang Thlarau hruai lo cun na tonmi piah na na phisin kho la lo a zeite hmanh in Thiang Thlarau hruai lo ahcun zeiti ṭhut ding na thiam ti lo harnak duk a van na van ton tik khan zeidah ka tuah lai tin hngal kho ti lo kha ca khan Thiang Thlarau hruai na hau lengmang la Thiang Thlarau hruai kan hau lengmang la mu Thiang Thlarau hruai lo mi kan kal thiam lo hi harnak chungah hin Thiang Thlarau hruai lo mi zei kan kal thiam lo Thiang Thlarau nih thu an ti lai maw Thiang Thlarau nih khika kal an ti lai maw mu chim awk ṭha lo tahchunhnak ah kan himnak ding caah hin ka khat khat kal an fial khawh men Bawipa nih Ka hi ka hmun ka hrawh lai caah khan hi ka hmun na kal hau an ti khawh men. Maw an ti khawh men. Kha tikah Thiang Thlarau hruainak kha a hau cang. Nangmah nih hmunhma a thim khawh si lo. Nangmah nih hika hmunhma hika himnak si theo lai ti kha a ngah ti lo. Amah nih an himnak an chiahpiak mi hmunhma ah khan na kal bak a hau. Kal bak a hau. Cun asilole supernatural in na umnak bak khan um ko law hi kan kan rian zong ti khawh ṭhiamṭhiam. Chim awk ṭha lo. Asilole hika hmun chuahtak law khika hmun ah himnak kan pek a ti khawh men ṭhiamṭhiam. Chim awk ṭha fawn lo. Aw kan chim kho lo. Cu ruang zeidah hau? Thiang Thlarau hruai kan hau cang bak bantuk ah khan. Thiang Thlarau kan. Sinain Thiang Thlarau hruai kha atu bantuk in amah umpinak kha na hal hmasa a hau number one ah. A pahnihnak ah na duhnak na kawl hmasa a hau. A duhnak a duhnak na kawl hmasa nak nih khan Thiang Thlarau hruainak na hngalh khawh te la. Le caan tampi ahcun Pathian duhnak kawl hmasa lo in cucaah cun hika zawn te a dot dot ka chim si mu. Ai thleidan kho lo mah zawn te hi. Hi hna pathum hi hmunkhat te a rat ṭi a hau. Hmunkhat te ah. Number one, his presence. Amah umpinak tu nih khan amah umpinak nih khan a duhnak kha an kawlter dingmi a si. Amah le umpi cang caah khan. Tahchunhnak cu thiang minung tampi khi Bawipa umpinak kan duh tawn nain a nawl ngeih ding ah khan kan i tim tawn lo. Le a nawl ngeih lo ahcun Bawipa umpinak san a tlai lo. A nawl ngeih cu Bawipa umpinak san tlai lo. Le Bawipa umpinak cu amah duhnak tlin ding caah si cu ti. Bawipa umpinak kan herhmi hi kanmah duhning in thil kal ding ah si loin amah duhning in thil kalter ding ah kan herhmi si cu. Kan lai. Bawipa umpinak hi ziah na kawl amah duhning in thil kal khawhnak ding caah. Zeirong ah nangmah na phisin khawh ti lo caah. Zeirong ah hmailei kalnak ding na hngalh ti lo caah. Zeirong ah hi harnak chungin luat na luat nai luatter khawh ti lo caah. Zeirong ah hi vawlei kal ning pi kha na hmuh piak na hmuh thiam ti lo caah na khuaruahhar cang caah na tap cang caah khan zeidah si amah umpinak lawng si loin a duhnak kha kawl hau cang. Bawipa na duh piaknak zeidah um ka zawn zeitin um sin ka duh zeitin thu sin ka duh ni thadir sin ka duh hi lio te hin keimah lei kap in zeidah ka tuah awk ka rian a si timi te kha a duhnak kawl lengmang a hau. Mah kha amah umpinak chung kawl mi cu si. Amah zei hlan cem amah kha na sin phak hmasa hau. Amah kha nawl na pek hmasa hau. Zeiruangah hika zawn te minung tampi an palh men la. An palh dingmi cu ziah Bawipa umpinak cu a zungzal um ko lo maw na ti sual la. Bawipa umpinak nangmah nih amah umpinak na pek timi a sullam cu na ti si ahcun amah duhnak tling cang seh tiah nangmah nih lam na on piakmi ka si. Innka na on piakmi ka si. Cucaah cun kan thinlung innka on piak lo ahcun Bawipa na rian ṭuan kho lo timi kha pemh zungzal ding. Cucaah cun mah kha zawn te kha zei kan ti Mirang nih submission an ti, submission. Le ka zawn ti ah hin submission timi le commitment timi pahnih tein ka van langhter lai le ti. Zeiruang ah ti si ahcun mah ka Mah ka chung i Thiang Thlarau hruainak chung kan kal khawhnak ding ca le a duhnak kan kawl khawhnak ding caah khan commitment a hau number one. Thiang Thlarau hruainak caah khan submission a hau. Cucu zeidah a sullam si ti si ahcun commitment timi cu a hme deuhmi sinak langhter a si. Kan lai mu. A hme deuhmi sinak langhter commitment. Sorry, submission. Commitment timi cu zohkhenh ding a pek mu commit a ra hmasa commit commit to his will amah duhnak ah khan amah duhnak ah khan amah zohkhenh dingmi si ding ah khan commitment ngeih a hau commitment kanmah lei kap in kanmah lei kap in zeiruangah ka chim tawn bantuk in Bawipa nawl kan pek lo ahcun Bawipa nih rian a ṭuan kho lo Bawipa kha nawl pek peng a hau. Cuka ahcun dun a duh thimnak hman peng a hau tinak. Na choice na hman peng na choice kha na choice kha kha na choice nih khan khoi dah an hruai lai commitment an kalpi a hau. Commitment timi cu zohkhenh ding ah na pek a hau. Na duh thimnak hmang in Bawipa nangmah nih ka zohkhenh na ti hau. Bawipa nih ka zohkhenh. Bawi zeirong ah Bawipa zohkhenhnak lawng kan him. Bawipa zohkhenhnak lawng kan him. Bawipa zohkhenhnak dah ti lo ahcun khoika hmanh ah kan him lai lo. Khoika hmanh ah khoika hmanh ah. Cucaah cun nihin ah khatlei ka chim si ahcun na daithlan sualnak hnga lo, na daithlan sualnak hnga lo, khuaruat lo in daithlang in um sualnak hnga lo, hnangam tuk um fawn hlah ti kha chim ka duhmi si, hnangam tak um sual hlah. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl na ngaih ko caah khan i lawm fawn ko. Bawipa nawl na ngaih ko caah khan na hnangam fawn ko mu timi kha langhter ka duhmi si. Cucaah hika zawn ti ah khan nun kan thiamnak ding caah khan kha pahnih te kha chung deuh ka van lut to lai mu. Cucaah cun tu ka chim cang bantuk in khan hna thil pathum chungah khan zeidah kan ṭhut lai ni fatin te timi cu commitment kan ngeih a hau. Cu cun submission kan tuah a duhnak ah khan submission kan tuah a hau. Le tahchunhnak ah cu commitment le submission te tlawmpal ti ai dannak cu si ti si ahcun minung khi minung khi commitment ti cu kanmah lei kap kha si. Kanmah lei kap kha phundang kan chim si ahcun kanmah duhnak van kal tak lengmang kha commitment kan timi Bawipa kut i pek lengmang ke kanmah duhnak tu kha Bawipa pek lengmang kanmah duhnak kha zuan hnawh si loin kanmah duhnak tu kha Bawipa pek timi a sullam cu kanmah duhnak van kal tak i Bawipa nangmah duhning si ko seh van ti ṭhan lengmang cun Bawipa nih a kan chawnh tikah Bawipa nih a kan chawnh tikah submission tuah a hau timi cu a duhnak he khan a duhnak he khan kalter ṭi a hau. A duhnak i hrawm lengmang a hau. A duhnak a hrawm lengmang a hau. Tahchunhnak ah nihin ah na nawl ka ngai lai kan ti ṭung i nawl kan ngaih dingmi hna nih bia an van chimmi an duhnak kan i hrawm lo si ah khan cun submission um ti lo. Submission um ti lo. Cucaah minung tampi cu commitment hi kan ngei kho ngai nain submission a kan bau tuk cang. Oh, kan bau tuk cang. Phundang kan chim si ahcun thil pakhat kan duhmi kha kan zuan hnawh tuk ko nain cu kan zuan hnawhmi chungah khan midang duhnak kha ah khan kan hrawm thiam ti lo. Midang duhnak kan hrawm thiam ti lo caah khan phundang kan chim si ahcun nawlngaih nun kha kan thlau lengmang. Nawlngaih nun kan thlau lengmang. Le nawlngaih nun timi cu atu pahnih kha ai kom a hau. Submission le commitment le submission kai kom a hau. Commitment kha ra hmasa nangmah nun van kal tak kha submission a a cang te Pathian duhnak tling mu commitment cu kanmah duhnak van kal tak he ai khat i na pemnak ding cak chim bia si commitment cu nangmah duhnak van kal tak nak he ai ai pehtlai i submission cu Pathian duhnak tinternak kha ai pehtlai Pathian tinter he ai pehtlai cucaah cu hna pahnih a kal ti dek ah khan perfect obedience khat le kan chim si ahcun active obedience timi chungah khan kan lut nawlngeihnak chung taktak ah Pathian duhnak a tin peng a hau Zeidong ah Pathian a kan hruai lengmang la cucaah cun Israel i Israel i Pathian mi hna Bawipa nih kan Israel i ti zohchunh awk tlak i Abraham a si pek ah mu via Moses a si pek ah ti Bawipa nih a hruaimi hna kan zoh tikah khin caan tampi ahcun Amah nih himnak mu a pek duhnak hna hmun a thimpiakmi hna hmun mah khin a hruai lengmang hna. An umnak paoh himnak a pe hna lo. Amah nih a thimpiakmi hna hmun ah khin himnak a pek lengmang hna. Kha ca khan zeidah a hau cang ti si ahcun an umnak hmun poah khan bawipa an hngah lengmang a hau. An phaknak hmun bawipa an hngah lengmang a hau. A donghnak si lengmang a donghnak si lengmang bal lo. A donghnak si lengmang bal lo. Cucun Bawipa nih herh ning rian ṭuan, herh ning rian ṭuan. Cucaah hika hmun ah hin hika hmun bak in Bawipa nih himnak ka pek la ti kha ngah lo. A duh ti poah ṭhial khawh, a duh poah ṭhial khawh. Cucaah cun kha bantuk kha atu cu nawl a ngai lomi cu anmah nih kan him lai an tinak hmun kan zuan hnawh. Bawipa direction kha zoh ti loin. Asinain kannih nawl a ngaimi ka si ti loin atu ah hika US kan um ko hngat ahchunnak ah US a ummi kha Bawipa nih Europe ah Himnak pe a kan duh si ahcun Europe kan kan fial ko la. A kan fial lai e kan ti lai Europe kan ra ko la. Europe kan ra lai. E US ka hlawh lai i Europe umnak a kan chiahnak hmun ah khan a kan chiahnak hmun te ah Europe po za nga la lo Europe hi ka hmun ah a kan ti bi khan kan kal cang la. No kan kama khan Thiang Thlarau hruai ca hau cang mi si. Thiang Thlarau hruai ca hau cang si. Cun Thiang Thlarau na kan hruai lo si ah khan cun kan man himnak a si hnga maw timi kha zuan hnawh foi te. Kanmah thinlung nih himnak a si hnga maw ti zawn cucaah cun cu cu a si ni ah teh bia nan kal khawhmi cu khi ni khi caan ah teh zeitindah maka zawn ti ahcun himnak a um maka zawn ti ah Bawipa nih himnak kan pek lai timi aw cu kan theih khawh lai ti nan kal sual si ahcun cucu nan theih khawhnak ding caah pei a hramthawk ah khan you have to ask for his presence amah umpinak kha nan hal hmasa hau cang cu cuka cun pei a duhnak kha nan kawl hmasa hau cang cu cucaah cun amah umpinak a halmi le a duhnak a kawlmi nih khan Thiang Thlarau nih khi caan i maka zawn te ah himnak a si lai an tinak te na hngalh khawh te la na hngalh khawh te la khakha minung tampi cu a process zawn hnawh loin zeitindah atun hngalh cia an duh hngalh cia khawh si lo hngalh cia khawh si lo a biapi mi nu cu Bawipa umpinak tu um cia hau okay Bawipa umpinak tu um cia hau Bawipa duh umpinak um ciami chung tu ah khan a duh Bawipa aw na theih khawh nak ca khan a duhnak na kawl a hau. A duhnak na kawlnak tu nih khan kha lio caan te i Bawipa nih bia a van nan ruahmi tein theih khawh te la. A herh lio caan te i Bawipa nih bia van chim in theih khawh te la. Na a duhnak na kawl lo ahcun thei kho fawn lo. Na duhnak na zuan hnu ahcun Bawipa thei kho ti lo. Cucaah minung tampi cu anmah nih hmunhma an thiam cia caah Anmah nih cucaah cu atu vawlei nawl ngai lomi vialte cu Bawipa umpinak kha kawl hmasa ti lo khan anmah nih himnak an kawl cang. Himnak an kawl cang. Cucaah cun cu himnak an kawl tikah zeidah an zohmi si? Vawleicung bom nih a hrawh khawh lomi timi khan an kal. Vawleicung bom nih a hrawh khawh lo dingmi hmunhma kha anmah serchommi ah anmah serchommi ah kha anmah nih cu bom nih hrawh khawh lo ding an sermi hmunhma khan himnak an kawl. Kha si ai bel kan duhmi hna um. Cucu anmah nih kuanfang le bom nih a tei kho lai lo ti an ruahmi te khi si an ruahmi te khi si. Cucaah cun Bawipa nih khan himnak pe a kan duh ve zongah khan amah nih mah ka zawn te ah hin ka ṭhawnnak ka chiah lai. Mah ka zawn te hin ka fale hi ka himter hna lai ti ai thim hi um ve lengmang Bawipa nih ai thim um lengmang. Cu bawi minung nih kan himnak kan thim bantukin Bawipa nih kan himnak a kan thim piakmi um ve. Cu kan himnak a kan thim piakmi hmun te ahcun hmun te ahcun Bawipa nih khan himnak a kan pek ve. Cucu Pathian a rianṭuan ning si lengmang in a rianṭuan ning. Cucaah cun langhter ka duhmi cu Bawipa kan minung nih kan i thimmi hmunhma Bawipa nih himnak kan pek kho lo. Amah nih a kan thim piakmi hmunhma lawngah himnak kan pek khawh. Himnak kan pek khawh. Zeiruang dah cucu tuah tawn ti chim ka duh. Cucu tuah tawn na ti ahcun Bawipa nih a nawl ngai le ngai lomi a thleidan lengmang hna. Bawipa nih a nawl ngai le ngai lomi thleidan lengmang hna. Cudah cun Egypt ram i harnak a tlunter lio zongah khan Israel mi hna umnak dingah Bawipa nih a chiahmi hmunhma ah an umnak hmun ah khan Bawipa nih rian ṭuan cang. Cucaah cun Bawipa nih rian a ṭuan duhnak hmun, amah nih ai thimnak hmun ah Bawipa cu rian a ṭuan. Amah nih ai thimnak hmun ah kanmah duhnak hmun ah Bawipa nih rian ṭuan lo. Cucu hngalh lengmang haumi si. Cucaah cun Zumhnak nih cun kanmah duhnak kal kha kanmah duhnak hlawt ta a kan cawnpiak zumhnak nih cun zumhnak in nun kan rak ti lengmang mi hi nangmah duhnak hmun i na kaltak khawh lengmang mi ah khin zumhnak rian a ṭuan lengmang. Zumhnak cu Bawipa tu na zumh i nangmah tu na zum lo. Nangmah na zum lo caah khan nangmah na kaltak khawh i Bawipa na zumh caah khan Bawipa na zuan hnawh khawh. Cu Bawipa na zuan hnawh lawng a za lo, amah direction kha amah nih lam an hmuhsakmi kha nawl ngeih hau cang. Amah nih lam an hmuhsakmi kha cucaah ka chimnak cu his present amah umpinak na herhnak cu amah lam an hmuhsak cang lai tinak amah nih an chawnh cang lai amah nih bia an ruah cang lai amah nih bia a chim cang lai cu amah nih bia a chimmi kha nangmah nih khan commitment ngeihnak in submission na tuah a hau commitment timi cu nangmah duhnak kaltaknak in submission timi cu Bawipa duhnak khan na zuan hnawh a hau kha tikah cun Thiang Thlarau nih an hruainak chungah khan himnak na hmu lai ee ti kha langhter ka duhmi si Thiang Thlarau nih an hruainak chungah khan himnak na hmu lai ee ti kha langhter ka duhmi si cucaah cucaah cun hika zawn te ah hin vei pakhat te van langhter ta ka duh Samuel chungah khan Samuel chungah khan Samuel a ngan pariat a hme hleikua te kha van kau ta hna si law te van kau ta hna si law. Hika hin kan hmuhmi cu hihi zeitik ah dah hi bia hi Bawipa na chim ti si ahcun Israel mi hna nih Pathian kha siangpahrang i ser duh ti loin midang cio bantukin midang cio bantukin mu siangpahrang ser an an duh caah hi bia hi a rami cu si. Cucaah cun hin pennak kan ti lengmang mi cu kan siangpahrang kha Jesuh Khrih a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a ukmi hna lawnglawng hi vawleicung siangpahrang vialte an buainak chungin himnak an hmu lai ti kha van langhter ka duh. Kan lai mu. Jesuh Khrih siangpahrang kut tangah ummi lawnglawng luatnak an hmu lai. Cucaah cun Jesuh siangpahrang a cawlnak hmun lawng ah luatnak a um lai. Jesuh siangpahrang nih a pennak lawng ah himnak a um lai. Vawleicung siangpahrang pennak paohpaoh rawk dih la. Hika zawn ah hin mu. Vawleicung siangpahrang pennak paoh rawk lai, Jesuh siangpahrang pennak lawng a him lai ti kha van langhter ka duh caah a si. Cucaah hika hin Samuel pakhatnak pariat 19 tu ka ren lai mu adu adu a hnu ah khan cun nan duh le nan duh ning paoh va rel cio te ko mu hram thok thok ti a chau tuk lai ca khan ka rel cawk lai mu ka rel cawk lai lo mu hika zawn in 19 zawn te van van char ka te um sihmanhsehlaw ti mi hna nih cun Samuel aw ngeih cu an duh lo ee ti Samuel aw ngeih cu an duh lo ee a ti mi hna nih cun zeirong thlang ngeih duh lo nan hngal ma nawl an ngai ti lo. Zia nawl ngei lo khat lei kan chim si ahcun midang cio bantuk i ummi siangpahrang an duh hna. Zeiruangah pakhat le pakhat sinin an siangpahrang ṭhawnnak in himnak hmuh an duh. Zohhmanh u, phundang kan chin lehrul ve an duh tinak. Bawipa cu mi a lehrul lo cu. Minung hi lehrulnak lawng himnak kawlmi kan si cu. I lehrulnak in himnak kan kawl. Nain kan siangpahrang pa nih cun ngaihthiamnak in himnak a kawl. Maw dawtnak in himnak a kawl, aa khat lo, aa dang tak mak zawn te hin. Curuangah i lehrulnak in a kawlmi siangpahrang paoh an rawk dih lai. Sihmanhsehlaw dawtnak le ngaihthiamnak in a kalmi siangpahrang pennak tang ummi lawng nih himnak an hmu lai ti zong kha hika hin a van lang ṭhan. Cucaah kan zei ti? Annih nih si hlah an ti kha. Samuel aw ngeih cu an duh lo ti. Annih nih si hlah, kan cungah siangpahrang kan ngei ko lai an ti. Kan cungah siangpahrang kan ngei ko lai ee an ti. Khatlei cun Jesuh siangpahrang kha hlawt riangmang in pakhat le pakhat ramdang i siangpahrang pawl lehrultu ding ah khan anmah bantuk siangpahrang kha kan herh kan duh ve an ti kha zoh hmanh u cuka zawn te cu phun cu cu himnak hmuh duh si ko hnga lo maw ti nan ruah himnak hmuh duh si ko hnga lo maw himnak hmuh duh ah zeiruangah khatlei siangpahrang uknak kan duh lo caah kha uknak a hrawk khotu siangpahrang kan pe ve anmah bantuk siangpahrang a tei khotu kan pe ve law ti kha an duhmi si cu ka zawn te kha ka zawn te kha himnak hmuh duh a si cu a khi tak cu himnak hmuh duh ah vawlei siangpahrang kha an kawl ve cu thla himnak cu an kawl tawn teirul chamnak in teirul chamnak in vawlei ah himnak an kawl teirul chamnak in vawlei ah himnak an kawl cucu cucaah minung hi himnak hmuh duh ah hin teirul kan cham timi zong hi pem a hau cu himnak hmuh duh ah asinain teirul chamnak himnak hmuhnak lam si bal lo Teirul chamnak himnak a um bal lo. An pahnih an rawk veve. Teirul a chammi cu ahohmanh an him lo, an rawk veve, an pahnih ning in an rawk veve. Cucaah ka zawn zeiti? Cucaah innchungkhar zong teirul a chammi khi an rawk thluahmah ko la, rawk thluahmah ko la. Teirul cham ahcun zeitik hmanh ah himnak ra bal lo, himnak ra bal lo. Cucaah kan zeiti? Kannih zong miphun vialte hna cio bantuk in kan si ve lai ti ko kha. Miphun vialte hna bantuk kan si lai timi cu phundang kan chim a si ahcun nihin ah men na pawngkam mi vialte kal ning na kal ve na rawk ve ko la. Kha kha i ralrin ding mi. Okay? Na pawngkam mi hna nih an tuah ve ning na tuah ve sual si ah khan cun na rawk bak. Na rawk bak. Nihin ah hin Noah kha Noah kha Bawipa nawl a ngai lomi hna vialte kal ning kal ve selaw vawleipi a ṭawl lio ai tel ve ko lai cu. Ai tel ve ko lai cu. Cucu nan pem a hau. Cucaah cun nihin i vawleipi kal na kal ve ko ahcun an rawhnak na rawk ve ko lai. Zeiruangah Bawipa nih thil tuah hnga ti nan ruah? Nihin in zei ruangah dah ralpi phun ah cang hnga ti nan ruah? Bawipa on lo ma cang hnga ti nan ruah? Bawipa na on dingmi si cu. Zeidah on lai? A nawl ngai lomi hna hrawh ding caah on lai cu. A nawl ngai lomi hna hrawhnak ding caah vawlei hi a nawl ngaimi hna umnak a sermi si cu. A nawl ngai lomi umnak a sermi si lo. Zeiruangah a nawl ngai lomi hmang in Bawipa zeidah tuah kho hen nan ruah? Bawipa nih a nawl ngai lomi hmang zeihmanh tuah kho lo. A nawl ngaimi hmang lawnglawng in a sunparnak a langhter khawh. A nawl ngaimi hna hmang lawnglawng a duhnak tlinter khawh. Cun ahcun a duhnak tlinter ding ah sermi kan si bantukin a duhnak a tlinter duh lomi cu hrawh kan hau cang cu teh. A duhnak a tlinter duh lomi cu a duhnak a tlinter duhmi cu hrawh kan hau cang cu teh. Cu pin kan chim cun mah duhnak a kaltak siang hrawh kan hau ko cang. Mah duhnak a kaltak siang lomi rawhnak hmunhma si tu hi. Kan lai. Mah duhnak a zulmi vialte an rawk dih cang la. Vawleipi rawk timi hi vawlei cu rawk a lo cu. Minung kan rawk la cu tu hi. Minung kan rawk lai cu. Nawl a ngai lomi kan rawk lai cu. Cucaah cun tutan hi nawl a ngai lomi rawhnak ding a si ti kha langhter ka duh. Nawl a ngai lomi rawhnak ding hmun a si caah nawl a ngai lomi hna lam na zulh ve ahcun an rawhnak na tel ve lai ti kha langhter ka duh. Nawl a ngai lomi hna kalnak lam kha na zulh ve sual si ahcun na rawk ve ṭhiamṭhiam ko lai. Na rawk ve ṭhiamṭhiam ko lai. Thawngṭha na ngeih ruangah na him lai lo. Na ngeihmi thawngṭha na nunpi lawng ah na him la. Thawngṭha ngeih hi himnak a si lo. Thawngṭha i nunpitu himnak a si. Zum i ṭhut i himnak a si lo. Zum i chim i thawngṭha na nunpi lawng an him lai timi kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun Bawipa nih hi thawngṭha theihter mi hna cu himnak pek an duh hna ca ti a fiang tuk. A rawk nan hngal maw tu zing i thawngṭha ngaimi vialte hna chim kan duhmi hna um. Hi thawngṭha Bawipa nih an theihtermi cu nawl ngai lomi hna rawhnak chungah rawh an sian lo caah si cu. Cucu thawngṭha kan chimh hna. Nawl a ngai lomi hna hrawhnak ah hrawh an duh ve lo caah khan hihi a hlan kan in Bawipa nih an chimmi si ti ka philh hlah. Mu. Cucaah cun profet bia kan timi cu profet bia kan timi cu Bawipa lamkaltu Bawipa lamkaltu ka si Bawipa cu aho dah a bia ruah tawn a nawl ngaimi bia ruah hna a nawl ngaimi bia ruah hna zei ruangah bia ruah hna himnak pek a duh hna caah Bawipa nih himnak pek a dum ralrinnak pek lengmang hna Bawipa nih ralrinnak pek a pekmi na cu himnak pek a duh hna caah a si Bawipa nih ralrinnak an pek ahcun himnak a pek an duh ti philh hlah Kan lai Bawipa nih ralrin warning warning timi hi pemh a hau cu minung tampi nih warning kan timi hi rawhnak phak ding ca warning pek a kan a kan warning kan pek no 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 warning popo cu himnak hai pehtlai mi si kan lai warning cu rawh hen rawhnak hai pehtlai lo himnak he ai pehtlai Cucaah cu warning kan pem lo ca khan warning kan i fahsak. Ralrin pek khi fahsak hlah u. Nan himnak ding ca ralrin pek si e ti kha langhter ka duh. Kan himnak ding ca ralrin pek si e ti kha langhter ka duhmi si. Kan himnak ding caah. Cucaah cun minung hi Bawipa nih hin minung hi hrawh a duhmi si lo. Himter a duh lengmang. Cucaah warning a pek zungzal hna. Rawh kan duh silo warning pek kan hau lo cu. Si ko lo maw? Hrawh kan duh silo warning pek kan hau lo. Warning pek hau lo kan hrawh viar ko lai cu. A sia te tuzing ah hi thawngṭha hi Bawipa nih a chim si ko. Hrawh in duh ve silo chim ti lo. A nawl ngai lomi hrawhnak ah tel ve ko seh an ti ahcun chim ti lo. Cucaah cun a nawl ngai lomi nih rawhnak ah telter an duh lo caah hi thawngṭha theihmi si timi te kha Thazaang lak ti ka duh. Ka na lai mu. A nawl ngai lomi hna rawhnak i hrawh an duh ve lo caah khan atu bantuk in a salpa kha Bawipa rak chimtermi si cu. Khakha nan pem khawh a hau. Khakha nan pem khawh a hau. Cucu an dawt hna caah a si. Cucu hrawh an duh hna lo caah a si. Cucu himnak pek an duh hna caah a si. Himnak pek an cucu Bawipa nih hei ka fale na atu i nawl ngai lo rawhnak i hin nan rawh ve sual nak hnga lo ka nawl ngai u warning kan pek hna i ralrinnak kan pek hna i a kan timi si ka kha i lawmh tuk ding si Bawipa nih warning pekmi si hi i lawmh tuk ding si cu caan tampi cu warning pek kan fahsak cu Laimi tampi hi warning pek kan fahsak i fahsak ding si lo i lawmh ding kan mah himnak caah kha na rawk cang lai hi mu Nawl ngai mu, nawl ngai mu, na lam hi kaltak mu, ka lam hi zul mu, ti cu i lawmh tuk dingmi cu cun chimhrinnak, cawnpiaknak, chimhrinnak a rat cu warning si cu ti. Cawnpiaknak cu warning si cang cu. Na rawk cang lai hi, na lam hi, hi lam na zul peng na rawk cang lai hi. Cucaah na lam hi kaltak tin na kan chim mi si ko. Cucaah kan mah nawl ṭhiamṭhiam. Kha zong kha na sual na ngaichih duh lo i chim duhmi cu na lam na let duh lo i nak. Sual ngaichih cu mah duhnak zulhmi kha let i Bawipa duhnak thim kha ngaichih. Ka mu, ka nawl lai mu. Ngaichih timi cu mah duhnak kha hlawt i Bawipa duhnak a thim kha ngaichih. Okay? Cucu kanmah duhnak kan i thim peng ko ahcun ngaichih si ti lo. Ngaichih si ti lo. Ngaichih ti lo. Palnak i hmuh ko i remh lo cu ngaihchih si fawn lo. Daithlannak hngal ko i daithlan peng cu ngaichih si fawn lo. Cucaah cun na daithlannak in na van chuahmi kha ngaichih cu si. Na pialnak in na van kir ṭhanmi kha ngaichih cu si. Cucaah warning paohpaoh hi Bawipa nih nawl a ngai lomi hrawh a duh tik poah hin warning a pek lengmang na ho pek hna a nawl a ngaimi kha warning pek hna ee ti kha langhter ka duh mu a nawl a ngaimi kha a chimh ṭhan lengmang hna cucaah mah ka zawn zong ah hin mah ka zawn zong ah hin Bawipa nih warning a pek ta lengmang kha cucaah hika hin Hi kan zei ti ṭhan mah kha hnu lei te ka van kir ta lo maw ka van kir tan tu lai mu a hnu lei ka van kir ṭhan si ahcun a me pasarih te ah khan ka van kir ṭhan chikkhat te mu Samuel pakhat pariat i pasarih ah khan cun Bawipa nih Samuel cu a chawnh i mi zapi nih ti na sinah an chimmi bia vialte ah an aw kha ngai tuah. Zeitintiah nangmah in hlawt si loin an cung i siangpahrang ka sinak hin keimah an ka hlawt a si ee ti. An cung i siangpahrang ka sinak in an ka hlawt a si ee ti. Ka chim duhmi cu vawleicung siangpahrang ai thimmi vialte an him lai lo ee ti kha langhter ka duh. Sihmanhsehlaw siangpahrang taktak a simi Jesuh siangpahrang ah ai thimi lawnglawng an him lai ee. Jesuh Khrih siangpahrang a simi lawng nih a kan kham khawh ee ti kha langhter ka duh. Jesuh Khrih siangpahrang ah ai sermi lawnglawng luatnak caan a si, himnak caan a si. Vawleicung siangpahrang ai thimmi vialte kut tangah himnak um lo, luatnak um lo timi kha van langhter ka duh. Cucaah hika zawn tein zeiti Bawipa nawl ngaimi Samuel Bawipa nawl ngaimi Samuel cu mah tin bia a chim timi cu hihi na nawl an ngaih lomi hi nangmah nawl an ngaih lo si lo keimah nawl ngaih lo si ee keimah kha an siangpa an ka hlawt cang caah khan na nawl ngaih lomi si cucaah cun ni ah hin ralrinnak na pekmi hna nawl an ngaih lo ahcun nangmah nawl ngaih lo si loin ralrinnak an pektertu Bawipa nawl ngaih lo ka si ee ti kha hika hin fiang te a lang cucaah an nawl kha ngai ko hna ti an nawl kha ngai ko hna An nawl ngai ko hna timi cu an duhnak kha zulh piak ko hna ti cang. An duhnak kha zulh piak ko hna. An duh ning in nung ko hna seh. An i thimmi lam te kha zul ko hna seh. Phundang ka chim si ahcun an i thimmi lam nih a phanhpi nih rawhnak phan ko hna seh. A ti ko. Cucaah cun chim duhmi cu cu hi tu ah hin nai thim ko lai i nai thimmi te kha Bawipa na on ko la. Tahchunhnak atu zong Bawipa nawl ngei lo i thim lo an on ṭhiamṭhiam ko la. Le kha nawl ngei lonak nai thim i theitlai na zun te la. Cu ve bantukin atu zong a nawl ngei thim law nai thim i theitlai himnak kha na zun ṭhiamṭhiam la. Cucaah cun minung hi kan i thimmi nih a chuahpimi kan phan lengmang ko. Kan i thimpimi kan i thimmi theitlai kha kan va ei lengmang ko. Kan i thim i thei kan va ei lengmang. Cucaah cu ka langhter duhmi cu atu ni donghnak ni ni donghnak ni kan ti tikah ni dongh kan ti tik khan nan van theihthiam dingmi vawlei dongh ka chimmi si lo. Vawlei dang ka chim si lo. Bawipa nih an il caan khiahmi Bawipa nih a timing a tuahmi khi a donghter lengmang. A donghter timing thar ah a kal ṭha a kal ṭhan lengmang mu. Amah nih timing transition a tuah lengmang Bawipa nih khan ka bantuk in thil thar a chuah lengmang. Tahchunhnak ah tahchunhnak ah vawlei kha Noah lio a hrawh ko nain Bawipa nih vawlei thar a ser ṭhan. Vawlei thar a ser ṭhan ti tikah nan pemh dingmi cu amah nawl ngaimi hna nih zohkhenh ding in tinak Bawipa nih nawl ngai ding a van zohkhenhmi kha vawlei thar ca ai cang. Hi vawleipi zong hi lungput thar zoh ahcun vawlei thar ai cang ko cu. Chim duhmi cu mu khatiang khan van pemh a hau mu. Chunglei nih khan a thartermi si. Pathian pennak nih a tharter ṭhan lengmang mi si vawlei kha. Tahchunhnak ah atu na inn chung khar zong khi Pathian pennak a um hlan ahcun vawlei ṭhing bantuk lang lai i Pathian pen um tikah vawlei thar bantuk si ko lai cu. Kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun ka langhter duhmi cu Bawipa nih hin kha khan vawlei pi hi transition tuah lengmang. Bawipa nih a thar chuah ṭhan lengmang. A thar chuah ṭhan lengmang. Cucaah cu atu vawlei pi zong hi Bawipa nih a thar chuah duh cang caah khan zei ruangah an sualnak nih khan vawlei kha a hnawmhter tuk cang. Vawlei hi amah tein hnawm lo. Nawl a ngai lomi nun nih a hnawmhtermi cu si. Kan sualnak nih vawleipi kha a hnawmhter cangmi si. Cucaah cu kha vawleipi kha thiang ding in Bawipa nih amah pennak um ding a ser cangmi si caah khan kha a hnawmmi pi kha Bawipa nih thenh duh cang caah khan cu thenhnak ding caah cun Bawipa nih thil a tuahmi kha tuah lengmang ko ee timi kha a hram thuk tein hmuh khawh lengmang si Bible ca kan zoh tikah zeihmanh khuaruahhar ding cu um lo mu. Cucaah cun hi thil vialte cungah hin a ṭhu dirmi kan si timi zong kha van langhter ka duh. Cucaah hika zawn te hin van langhter ṭhan ka duhmi cu a donghnak ka van rel cang lai mu tunai ka relmi sorry tuan tuan deuh ka relmi ka van peh la. Kannih zong miphun hna vialte hna bantukin kan si ve lai. Kan siangpahrang nih cun a kan uk lai i kan hmai ah a kal lai i kan ral hna kha a kan tukpiak lai ti an ti. Kan hmai a kal lai i zeiti kan ral kha a kan tukpiak lai ee a ti. Kan ral a kan tukpiak lai. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah kannih zong Jesuh siangpahrang kan ngeih tikah kan hmai a kal ve lai. Cucaah cun kan hmai i a ra dingmi vialte kan ral kha amah nih a kan tukpiak ve lai. Cucaah cun amah lawnglawng hi kan ral hruang taktak kan himnak cu si. Amah pennak lawng ah himnak um ee. Cucaah cun ka chim cang bantukin atu ka, ka bia ka van kir ṭhan si ahcun ask for his presence, seek for his will, knock for his guidance. Knock for his guidance. Cu hna pathum te cu tuchun ah thluachuah copi ding ah le cu pathum chung te ahcun nifatin te kan nun kalter ding ah kan sawmmi hna cu si. Cucaah cun Bawipa nangmah umpinak ka herh. Bawipa umpinak kha sawm lengmang ko. Cu hnu ahcun Bawipa na duhnak ka cawnpiak. Na duhnak rak ka cawnpiak. Cun a duhnak cu si. Cu na duhnak chungah cun lam rak ka hmuhsak ṭhan rih. Rak ka hruai ṭhan rih. Pathian duhnak in nun khi dawkaw Thiang Thlarau hruai a haumi si cu. Thiang Thlarau hruai hi Pathian duhnak chung nun dawh kan cawn cu. Pathian duhnak chungah dawh Thiang Thlarau na kan hruai cu. Mah kha pemh lengmang hau cu. Cucaah Pathian duhnak hngalh tiang lawng a za lo. Kha Pathian duhnak hngalhmi chungah khan nun a hau cang cu te. Nun a hau cang cu. Cucaah cun amah cu Pathian kan hngalh khawh ca zei si amah umpinak kan herh cu. Amah kan sin a phanh tik lawngah a duhnak cu kan hngalh khawh. A duhnak kan hngalhmi kan thiang thlarau kan hruai lawng a duhnak ting kho. Thiang thlarau hruai hau cang. Cucaah cun Pathian duhnak a hngal ko na i Pathian duhnak chung a nung thiam lomi kan tam tuk. Pathian duhnak a hngal ko na Pathian duhnak thiam lo. Pathian duhnak chung hrimhrim ah khan Thiang Thlarau hruai kan herh tuk cang caah khan atu ka chimmi Thiang Thlarau rak ka hruai ko ee tiah Thiang Thlarau kha kik lengmang a hau kik lengmang a hau va sawm lengmang a hau tinak va sawm lengmang a hau timi te kha van langhter ka duhmi si le cu pathum chungah cun nifatin te kan nunnak kha kalter hna usih ṭhutter der hna usih timi te kha Jesuh min in sawm kan duhmi hna si. Bawipa na bia kan zate caah thluachuah pek ca kan Pathian min thang ṭha ko seh.